Við vorum þrír sem fórum í þessa keppni fyrra og okkur fannst bara geggja gaman. Við ákveðum bara koma að mæta bara aftur. Þetta er bara búið mjög skemmtilegt sko. Við erum alveg að læra á hversu mikið við erum að selja þessu og hversu mikið ávist af hinu og hvað þetta á að kosta og svo þá fá að sjá hversu mikið hagnað við fáum, við töfum á einhverju. Ég held að flestir geta alveg haft gaman að þessu. Já. Við reyndum að setja mikið pening í deluxe en það er ekki alveg að ganga upp. Já. Þetta er svona alltaf þess að suðu súkulega, ordinary súkulega. Þetta er stengið að selja. Fólk vill bara gamla góða ordinary. Yeah. Simulations are new learning tools in which students have to simulate being a company and competing against other teams that are also competing against them. Then it becomes a dynamic situation in which they have to analyze not only themselves, their markets, but also the competition.